Ora ta trata di skohe un papa nobo, e proseso ta un mix di tradishon antiguo, ritualnan religioso i polítika. Solamente un grupo selektá chikito por duna nan opinion riba e desishon, den kual e votashon ta tuma lugar den un kapèl apartá i privá. Laga nos wak un rato kon e ta funshoná. Téknikamente, tur hende hòmber ku ta katóliko por keda eligí komo e lider di miyones di katóliko rònt mundu. Pero e próksimo papa lo sali for di e kardinalnan mes. For di siglo dieskuater, tur papa tabata un kardinal. E tarea di eligí un papa ta kai bou di e kolegio di kardinalnan. Nan ta wòrdu eskohí dor di e papanan i nan ta bisti vários tipo di paña kòrá ku ta simbolisá nan boluntat i devoto na e fe kristian. Pa partisipá den votashon, nan mester ta mas yòn ku ochenta aña. E elekshon, konosí komo konklave, normalmente ta tuma lugá diesinko te ku binti dia despues ku e puesto di e papa bira vakante i tur kandidato ku ta kualifiká mester vota personalmente. Promé ku kuminsá vota, tur e kardinalnan, inkluyendo esnan ku tin mas ku ochenta aña, ta reuní pa un enkuentro krusial na Roma. Ta aki ta kaminda ta kuminsá diskutí preguntanan importante ku iglesia ta enfrentando i asina ta kuminsá surgi kandidatonan potensial pa okupá e puesto di papa. E reunion entre e kardinalnan ta kuminsá ku un misa spesial n'e Basílika di San Pedro. Despues di esaki, e votashon ku ta estriktamente vigilá ta tuma lugá den e kapèl apartá i privá. Ora e kongreso kuminsá, e kardinalnan no por papia ku ningun hende pafó dje proseso. Tampoko lesa informashon di medionan, risibí mensahenan, uso di medio sosial i selular ta prohibí, komo tampoko no por diskutí e detayenan di elekshon despues. Si kebra e reglanan di e sekreto di e reunion privá, por wòrdu eskluí kompletamente di tur komunikashon. Asina ku e votonan kuminsá, ta skirbi e nòmber di e kandidato riba un karchi di votashon i segun rango ta pon'é den un kopa. Kardinalnan no ta permití pa vota pa nan mes. Tres kardinal ta registrá e resultadonan. Pa wòrdu skohí komo papa, un kandidato mester gana dos tersera parti di e votonan. Si esei no sosodé, mester keda vota te ora yega na e meta. Den total por tin kuater rònt di votashon pa dia, te ora nan yega na e límite aki. Despues di kuater dia ku no a skohe ningun hende, e konklave ta hasi un pousa pa hasi orashon i diskushon promé ku purba atrobe. Komo e votashon ta privá i tras di porta será, kon e públiko ta haya sa ora skohe un papa nobo? Ta kima e karchinan di voto un biaha mainta i un biaha anochi. Si no tin un ganadó, ta añadí un kímiko pa hasi e huma bira pretu, pa asina e públiko ku ta warda riba Plaza San Pedro sa ku ainda no a skohe un papa. Pero asina ku skohe un papa, ta agregá un otro produkto kímiko pa sigurá ku e huma sali blanko, señalando un pontífise nobo. Finalmente esun ku wòrdu eskohí mester apseptá e desishon di e kardinalnan. Un kardinal di rango halto ta esun ku lo bisa mundu, Nos tin un papa! I e ta introdusí e papa na e multitut ku ta sperando ansiosamente riba Plaza San Pedro. E papa nobo ta hasi su entrada riba e balkon pa hasi su promé komentarionan i duna su bendishon. Aldrich Werleman, Telenoticia.